Rapture te jai loa manu khan. Manu para tai la gardan kati dia manu. Tai khan toh hoile toh the second death toh aru log napabo. Jerusalem te bona deshe. Tai khan toh Jerusalem te jai jabo. Ama khan kali etu noksa te dikhibo paise. Keditsere kekribo liro. Aru dusra ekta mukut tu hoile. Peter 3:5:4 nu ngule. Peter first te ami khan 4:5 te dikhibo paise. 5:4. Oh, 5:4 te dikhibo paise. A crown of glory. A crown of mahima, glory ko ase. Ha ha liro. Etu tu hoile tu. Dele kevi za putsa ka zagor bilashe. Susamachar prachar kura khali etu khan karne hobo. Jisu za putsa ka zagor bilashe. Jisu laga kisa kua, tai laga kahani kua khan. Koche. Etu matlab tu hoile evangelist ni ko, evangelist khan, pastor ni ko, pastor khan. Jisu nyo lesson to jodi. Hodai din tai laga sermon prepare kuri kena. Sermon ke sebe. Tai laga sermon ready tayar kuri kena. Bachi ja ka jago. Tai laga members khan ke feeding kura. Ka lasia ka jago. Manu laga atma ke bachai dia khan. Segoi. Etu khan tu hoile. Keditsere. Etu ekdom crown. Zaku za ye ka che keditsere. Ekdom mahima, glory. Hau ngule tishe. Etu pabo koi ase. O Jisu em hai vada jeshe. Etu karne Prabhu Jisu jaldi ahi ase. O hau ngule ke jola. Ama ke etu pabo karne. O hau pie ke jola. Ama ke etu lobo karne. O hai vada je. Tai jaldi ahi ase. Sola. Etu karne. E baburi. Ekjon manu ke bi. Keditsere ho sese dar mole ke jola. Etu tai laga crown tu hoile juji kena loi na dibo karne. Keditsere these tsale no she. Ami khan ekdom jor para ama khan laga crown tu dhuri kena thakibi koi ase. Me rajya ke vi me. Manu ekdom games te khilari manu khan. Champion su tia ka jami. Prithibi te champion bukhi kena thaka manu. Okor zorili me ho ke sheki. Tai khan la niyom adat tu sa time te. Uze me tui di mhachi mo de. Tai khan Uze me tui di me zeme lo mo de. Sati, sati ni khan nisna nisha pani khai kena nathaka ho jaise. Nagaland no champion su ka jami ri. Nagaland te champion kura manu bi. Oh, rajya no kevi me sa ka jami ri. Khilia le bi tai khan bhal khilari manu khan. So ne exercise tio. Hodai din tai khan exercise kuribo. So so ke thekere tio. Aru tai nijor ke control kuribo. Se sho me daga zebe o jotsu mo. He misa laga, badmas laga kam kura de tai khan adat na kura ho jabo. Itu karone Isor bi tai khan ke madad kure. Jodi thela thonu. Eneka hi last te. Neo keditsere usungule ya. Atu pra manu tai khan laga crown tu pai. Oko Christian me gori. Ama khan Christian bilak bi. Keditsere hangu ke jola. Itu crown tu pabo karone. Oko ke thekere mosho. Ama khan nijor ke self control thakibo lage. Jor kuribo lage. Me po wo de kachaki bo de zapu tsudi. Ekjon manu ahi kena prayer home te preaching kuri kene. Kachaki no ko petha kase. Itu ekdom ama khan itu prayer house te thaka khan hikai dia. Sotiki. Itu homoi te. Kachaki no ko. Prarthana ghor te. Oko donu ke ze sho. Tai khan la majo te ekdom nomile. Oko ke ze de she she lo ko che. Tai khan la majo te chugla chugli bishi ase. Unyo ke shoko puwa zati bonu. Ekjon ekjon laga bia kotha koa laga time te. Ko di ke se se tule da. Tai ahi kena thik itu ke log kurise. Zapu tsu kase. Aru tai prachar kuria time te. Eh, niko. Hey, apni khan. Cha hai di ke chaki ne bazo we. Aji eneka prarthana ghor te thaki ase koile. Cha hai di ne pule thotsu bazo we. Aji apni eneka Isor laga kam kuri ase koile tu. Nye krinyo ko khawa. Apni khan laga baba ma ke charishe. Kiti ke no khawa. Ghor parivar chari dishe. Kiti ne kachaki ne bawa. Aru eneka ahi kena prarthana ghor te buhi ase. U de thekring le ke jola. Ai, itu para bi aru 100 times bishi pabo karne. Ko de khan bawa me. Apni ahi kena itu prayer home te buha nai. Ko keditsere me ngu ke sala. Apni khan. Ko ba da de. Apni khan to hole to crown of life pabo karne family khan chari di kena. Kachaki nu bada ba me. Ahi kena prarthana ghor te full time buhi ase nohoi. Le thotsi bada ba me. Isor laga kam kuri ase nohoi neki? Dei ko jorli. Hoile bi apni khan laga niyom adat. He ham he ka ba we. Aji eneka laga niyom chula ase koile tu. Feng heri se ni ko tsa pha ka cha ri ngule kenja idi puta she. Kapra ekta pra bi apna sar te matha te bandia tak bi napabo eneka koise. Yo ko jorli hai da zo we. Apni khan laga niyom adat eneka hi thakile tu. Ko cha ba we ka tsma. Ekjon ekjon ke maaf na kore. Khe we ka tsma. Ekjon ekjon la niche te na jai. Idi. Eneka. Ni pu le chiba za. Hai zi, oh, hai zi we. Eneka hi Isor kam kuri thakile tu. Keditsere ngule kenjo ho, apni ketia bi tu crown of life tu napabo de. Kala ke leri ngule kenja. Apni khan poritran, salvation bi napabo. Me lu tsabo da jo ho. Manu tu hu phane jai jai ase de. Kala ke leri le be me be chile de. Manu tu hole tu udharan pai loise, salvation pai loise. Ngule de. Pobitro atma tu bi pai loise. Itu opor te manu tu tai khan laga crown of life tu bi kamabole bisari ase. Bhal kam kuri kena. Ekdom self control kuri kena. Zapu za ye keditsere ko ngule lükecü la. Ekdom adar mahima laga crown khan to pabo karone. Kiti künü ba nori she pu zapu chü. Nijor laga ghor te buhibole mon hoile bi alchi nohoi kena Isor kam kuria. Dazü derei we detsü sachü de detho mezhü di nye pu de chü she. Manu misa koi ase hoile bi tai to jor kuri kena kineka hoile to sida aro hosa to kuribo jor kuri ase. Nyeu cha mezhie ba ta. Manu to ekdom alchi lagi ase. Derei menyi tsü di nye pu leshü ba ta. Hoile bi manu to pura puri khushi pai kena Isor kam kuri ase. Shüta nekelho. Ekdom ketia bi biya nohobo laga. Etu crown of life etu bisari ase. Nye nye pu leshü di. Apuni Isor kam kuri kena ekdom polai ase. Sasü ba ta jo. Manu ekdom jor kuri polai ja ase. Etu karne apuni bilak bi joldi ulai jabi. Kala kali yorbi. Etu khali salvation. Kemezhie yorbi. Ene ami khan Isor laga anugrah etu hi. Sü sü ngule di. Etu hi pai kene. Ni ba ta hiche. Ami khan etu loi kena khushi pai na thakibi. Chule di. Only Pavitra Atma bhorta kuri kena. Ekdom khushi pai kena. Isor laga kam kuribo dorkar ase. Oti thala peni de she. Homoi tu ponchi jai ase. Nyepu Jisu jivor de she. Prabhu Jisu tu bishi joldi ahi ponchi ase. Behold, I come quickly. Etu karne hunibi, moi joldi ahi ase koa. I'm coming soon. Moi joldi ahi ase koi kena ami khan la theme te likhi kena ase. I'm coming soon. I'm coming soon. Hold on. Hold on, koi ase. Ekdom majbut para dhuri. Moi joldi ponchi ase de. Kama sarfa. Pavitra Atma. U chuba kama she. Ama khan logote bhorta thakile, ama khan etu ke miss kuribo. Etu miss na kuribo karone. Ama khan la morom sathi bhai bilak aji rati. Kama sarfa le le. Ami khan Pavitra Atma ke grahan kuribo ahibi na. Kya ha? Ami yate. Le shada. Kudi wo se wo je. Kagos moi olopman ani kena ase. Pandemic ti uno le shada ho thu she. Etu pandemic laga somoy te moi etu kagos tu likhi dise. Bible introduction ko bete batsi. Aru etu te Bible laga ki introduction ase sob likhi kena ase de. Thakke bua. Etu example ekta. Che zao mo pesi ke she ze pu ba. Aji rati tu ami khan Revelation laga kissa tu koi ase. Pesi ke she ze u li ro. Aru etu laga kissa tu hoile. Hamedi thu pe she. Eneka likhi kena ase de. Thu ke shu. Etu likhi dia. Revelation thu ke shu. Revelation likhi dia tu. Johan. Johan pura ase. Thu she. Etu tai pura likhi dise. Le shada ho no li ro. Etu kagos te tu hoile. Ho ku kre de di de ba. Etu tai laga verses tu 404 ase. Chapter ro fe ke ne ba. Chapter tu 22 chapter ase. De ku words li ro. Tai laga likhia laga shabdo, words. 12,000 ba. Etu tu 12,000 likhi kena ase. Ka tso ke she. Aru hudia tu hoile. Sa thefe ba. Nine hudia tu likhi kena ase. Sa tui ke she. Etu nisina. History li ro. Tai laga history tu hoile. Kre thefe di hepe mo se ba she. 953 history ase. Prophecy fulfilled se wa kata kerba she. Prophecy tu hoile tu hakikat te ahi ja tu hoile 10ta ase. Prophecy fulfilled se le ke mo chiri kre se ni hindia po alu she. Itia bi ama khan prophecy tu fulfill nohua 341 ase. Thu ke she thetsu li ro. Likhi dia laga etu jaga tu hoile. Patmos no thu. Patmos laga jaga te likhise. O ti che li ro. Aru etu laga bosor tu hoile. AD he sura the thano mo he thefe sura ka tso doki thu she. AD 68 pra loi kena 96 homoi te likhi dia ase. Mo Bible serial no me jili ro. Aru Bible laga thik serial tu. Serial number he sura sura ba. He sura sura ba. Etu tu 66 etu thaki ase. Pesi ke she le shada ho li ro. Etu Revelation laga kagos tu hoile. Jisu e. Jisu tu. Lavor ke tio de. Tai wapas ahibole thaka kissa. Thu pe she. Etu bi likhi kena ase. Mo debo ze ka sasa ke khet tu zo. Etu bar ama khan la thik logote bi thik pra etu relevant ase. Jisu jivor da za ke. Jisu tu joldi ahi ase koi kena. Thu pe she we. Etu likhi kena ase de. Satan pe na da di. Satan ke harai di kene. O ko ke di tsu ke tio. Ama khan rajyo kuribole thaka. Thu pe she. Etu kissa likhi kena ase. Etu karone. Jesa. Aji rati. Apu ke ba tu di. Ami koi thaka nisina. Ne ko ha ha, khor di hao lele je. Apni khan ahi kena etu lobole mon khan lobi. Ha, pe ne ko tsu tio ya. Ami etu apni khan ke dibole ase. Ko ma tsu tio ma mo. Etu eki pra dam na kuribo. Sala. Etu karne. Genesis nunu padi Revelation ko tso thu be she. Genesis pra loi kena Revelation tak tu likhi kena ase. O shezra. Etu karne. Thenyi me pu, thepfu me pu, ta bi sakor di pele bi ho. Mota phane ekta, maiki phane ekta, ko manu hobo, ahi kena joldi pra lobi. Free pra ase. First ahibo etu manu pabo. Kon dhurise, paise. Okay. Aru bi ase. Kon lobole ase, cho. Pai loise. Okay. Sob manu bi ami. Thakechükeshü zo. Itu moi ekta udaharan, example dikhai dia. Matthew ba nyeko tsüsü todi pu shode. Itu moi koise free para apuni khan ke dibo. Mo sü Matthew do ho. Ai, itu karne itu tu free para dise tu hosa. Derei. Hoile bi. Themia kekra. Bishi manu. Lera hau no chüve ba. Yate ahi kena bhorta hoi kena ase. Tsüzü mha kekra ba. Itu tu ki ki bishi ase. Derei nyeko thotsü meshi thode khor peke tila. Hoile bi apni khan itu lobo karne pokor tu bishi bhari hoi jaise. Are tai bi sewa je. Moi bi bishi polai, joldi polai kena jaile, moi bi pabole thakisile. Ai, moi olop deri hoise. Aru kunba manu tu? Ai, moi joldi polai loa. Moi laga share tu paise. Kümsü pü lekeshü rei. Pobitro Atma pa tu bi. Sümhe tu zo ho. Ekdom etia dikhai dia nisna ase. Bible te koa tu hoile. Receive ye the Holy Spirit. Etu Pobitro Atma tu lobi koa ase. O Kümsü pü lekeshü ha. Etu aru Pobitro Atma loa tu hoile. O themia kekra kacha kame vo tsü di Kümsü pü lelia zo. Hoi, bishi manu bi upvas kuri kena fasting prayer kurina Pobitro Atma tu loi. Kümsü pü lekeshü hoile ro. Hoile bi Pobitro Atma loa tu hoile. Jehovah Jisu tyo pu she. Etu Jisu tai nijor kotha. Nyeko keviu chülie. Apni khan bhal tu hi kuribi. Kümsü pü lele che. Pobitro Atma tu lobi koise. Oko keviu chünu she. Ama khan ke bhal ola kuribi koise. Kümsü pü lele nu she. Enika Pobitro Atma tu lobi koa ase. Pu pu thesha haza. Etu ka tai tai laga sas tu phuki dise. Etu ko sasa. Kümsü pü welcome chülie. Jetia tai khan Pobitro Atma ke swagat kurise. Kümsü pü lele ho. Enika Pobitro Atma ke receive kurise. Kümsü pü lege legi. Etu Pobitro Atma ke receive kura time te. Kekong le de. Tai khan takat paise. Kekong le ka ta holu ro. Takat pai loise. Mhakechü ko pu the thanungu o thu besu be. Acts chapter 1 verse 8 te dikhi bo paise. Sa ko Jisu jivor ka jodi hana. Etu karne ama khan Jisu joldi aha etu te. Ke se ke jola. Tai ke log pabo karne. Pu liet sho zo di. Isor laga kam kuri jai kene. Ke se le ke se me ke jola. Tai ke mulakat kuribo para manu ekta hobo karne. Ke dit ro pe jam le ke jola. Ama khan crown of life to naharabo karne. Oko. Ama khan. Cheli ro. Etia tu hoile. Khasha shadi. Ama mon di kene. Kümsü pü lele mor shade. Isor laga atma tu lobo lage. Ka ko hong le da ro. Aru etu takat tu paise koile. Power hong le da ro.